Sabse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyabad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Antan Tula Apam Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu 31st July, Wednesday, 2024 ase aru aji la topic tu hoile awaz logote pepa laga. Pavitra Kotha 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 te কৈ ase, "Kintu Isor nijor hi ahibo niche sorg pora ekta hala logote, awaz logote ekta dut laga aru pepa logote Isor laga." Amen. Tate tinta mehetvapurn ghatna ase prithibi te. Poila ghatna nirman Adam aru Eve laga. Dusra ghatna jitia Jisu Krista balidan dishe nijor ke ami khan karone krus te. Tisra ase teu dubara aha laga. Kinika hobo teu dubara aha ke dikhibole? Pavitra Kotha 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 te কৈ ase, "Kintu Isor nijor hi ahibo niche sorg pora ekta hala logote, awaz logote ekta dut laga aru pepa logote Isor laga." Amen. Pepa ase ekta gana laga bajana. Ji thakishe ekta mehetvapurn jaga din te, din khan te purana niyom laga. Poila bar manu khan Israel laga bajaishe pepa khan ke ekta chin hisab te Isor mojudgi laga, tai khan laga safar te pura jongol jaga te Canaan laga. Ami khan porhe ki Isor ulaishe Mount Sinai te, awaz pepa laga thakishe bishi jor. Etu ami khan Exodus chapter 19 verse 16 te pai. Huni kena utu awaz sob manu khan jun khan thakishe tripol te bhoi kurishe. Tate thakishe bijli garja aru bijli chamka aru gehra badal pahar te. To manu khan tripol te janibole parishe ki Isor ase ekta khotom kuri dia jui. Aru tai khan sob bhorta hoishe bhoi pora Isor laga. Piche laga din khan te pepa ke cholai ekta saman hisab te jama kuribole manu khan ke Israel laga eki logote jankari utu jaga laga poribole ami khan paribo kitab te Numbers mane ginti laga adhyay 10 te. Jitia pepa khan bajai sob manu jama kuribole lage dorja te dhip laga. Khali ekta bajaile dangor khan 1000 ta laga jama hobo. Hoile bi jitia pepa khan bajai jor pora, itu thake adesh sob bacha khan karone Israel laga uthabole tai khan laga tripol ke aru sob saman khan ke nijor laga aru piche kuribole khuta khan ke badal laga. Awaz pepa laga cholai prashansa aru seva kuribole Isor ke purana niyom te. Itu thakishe ekta yadgar hisab te yad rakhibole Psalm ke Asaph laga ekta commander Moses laga niyom te. Psalms likha khan pra koi, bojabi pepa ke homoi te notun chand laga, pura chand laga aru ekta bara khana din te. Itu ami khan Psalm number 81 verse 3 te pai. Hek laga din khan te ami khan utsukta pra rukhibo awaz ke Isor pepa laga ekta chin hisab te aha Isor laga. Titya Isor namibo nahoi Mount Sinai nishina. Hoile bi anondo logote ekta moromial baba jun jama kore tai bacha khan ke aru ekta mahima janak raja jenika. Huna te pepa baja laga mora khan Krista te uthibo poila. Titya ami khan jun khan jiyai ase aru bachi kene uthibo eki logote badal te log kuribole Isor ke hawa te. Utsav pepa laga ase, sobse age utsav Israel laga. Itu dikhibole paishe ki ekta mehetvapurn utsav Israelites khan laga thakishe. Hoile bi ami khan pondit khan notun niyom laga sai age utsav manabole Isor aha ke hi ekta mehetvapurn utsav hisab te. Ki ami khan tayar kuribo nijor ke utu dangor din karone log kuribole Isor ke hawa te. Aji dhyan kuribole laga pavitra kotha tu hoile Joel chapter 2 verse 15 ase. Bojabi pepa ke Zion te, manibi ekta utsav, matibi itu ke rahasyamay milap. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob opor te Isor laga morom aru ashirwad hodai din ase koi kena janai di ase. Thank you.